Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Merkredi le 6 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Minis Lasante i rikord 19 nouvo ka COVID-19 e sa i fer en total 142 ka aktiv. Servis pour bril lekor premye dimoun ki'n mor avek COVID-19 in fer apremidi e responsab Padayachee Funeral Investment in dir ki prosedir i aprezan pli kler. Lapolis i deplway plis zofisye dan semen e dan kominote pour asire ki piblik pe swiv bann regilasyon e osi mezir ki an plas ki pou anpes COVID-19 propaze. Kliyan in fer en gran lake kot Cable and Wireless anvil bomaten pour zot kapab pey zot bann bil. Apartir le 1er Avril, pou annan en ban lo lenportasyon balon. Nou pas lo bann detay. Minis Lasante in anons 19 nouvo ka viris korona dan pei. Sa lanons i vin apre ki contact tracing in ganny fer en pe partou dan sa bann dernyen zour. E sa nouvo sif i fer ki aprezan i annan 142 ka aktiv COVID-19 dan pei. Parmi 97 i Seselwa e 45 bann etranze. Minis Lasante in dir ki tou bann ki'n teste pozitiv i dan izolasyon e zefor contact tracing e bann tes pe kontinyen. Manm piblik pe ganny demande pour ankor enn fwa respekte e met an pratik bann mezir ki an plas pour ede anpes sa viris propaze. Servis kremasyon sa premye dimoun ki'n mor avek COVID-19 in fer ozordi kot Surya Memorial Hall. Responsab Padayachee Funeral Investment, Andrew Padayachee, in dir ki aprezan pli kler lafason ki bann prosedir pou marse letan i annan en ka parey. Swivan mezantant ant Minister Lasante, Msye Andrew Padayachee, dapre en reportaz ki SBC ti pase Lendi, la responsab Padayachee Funeral Investment in pare pour pran responsabilite pour anter ou bril bann lekor parey. Annefe, sete yer ki nou ti annan meeting avek Environmental Health, Minister Lasante. E nou'n, anyway, zot in kapab convince nou pour dir premye training ki nou ti fer, sa letan zot ti annan mwens lenformasyon lo ki mannyer sa viris i propaze. Bon, la prezan zot in annan bann updated lenformasyon, zot in partaz avek nou, e nou'n tonm dakor ki wi, nou santi nou prezan en pti pe lespri pli kler lo ki mannyer nou handle sa lekor. So, dapre bann regilasyon ki zot in donn nou, nou pa pou bezwen sa kantite PPEs pour servi. Lekor i pou safe pour nou handle avek nou serkey. E vwala, kot nou prezan nou'n pran desizyon kot wi, nou kapab go ahead avek cremation. E ankor la, mon anvi fer manm piblik konpran ki sa lasaler ki dan sa incinerator, napa okenn viris ki pou viv ladan. Donk, si sa viris ou pran delo bwi ou vid lo li, dapre lenformasyon WHO, i sipoze mor. So, sa lasaler ki ladan i 10 fwa, 15 fwa plis ki sa delo. So, mon kapab dir dimoun pour dir, pou napa nanryen ki pou sorti, ki pou al dan ler, ki pou afekte dimoun la. Avan ki sa lekor in ariv kot Surya Memorial Hall, kot lakaz mor Minister Lasante, tou bann mezir prekosyon in ganny pran. E sa in osi aplik letan in ariv kot Padayachee Memorial Hall. Tou prekosyon in ganny pran, bann dimoun ki handle sa lekor letan in mor, met li dan body bag, e fimiz sa body bag li menm li. Bann prekosyon ankor ki bann manrmay kot mortuary in pran pour met li dan chiller. E la in reste 3 zour dan chiller, ki apre de trwa erdtan, sa bann viris deor i sipoze mor. Well, at least par la ou 24 erdtan, i annan letan ki pran 2 zour, me selman i pe ganny fimize ankor, avan nou pe al pran li la, sa body bag pe ganny fimize, e i pe ganny met dan serkey, ferm serkey, ankor bann la pou servi zot, kot lakaz mor, zot pou servi tou zot bann protective gears. E apre sa, zot pou tir legan, ferm serkey. E la, ler zot in fini ferm serkey, se nou prezan ki take over, nou bann manrmay. Zot pran serkey, met li dan korbiyar, e anmenn li ziska isi. E isi, konmsi nou from lakaz mor, nou ki handle prezan, pour anmenn li isi. Msye Padayachee in dir ki zot pe fer sir ki zot pa pe met zot lekor an danze e ki zot pe asir piblik ki sa viris pa pou viv dan sa ensenerater. E sa servis in fer san okenn manm fanmir akoz plizyer i dan karantenn. Lapolis pe revwar deplwayman son bann zofisye dan zot louvraz toulezour. Zot pe fer patrol ekstra pour zot vin pli vizib dan semen, dan kominote e ranforsi bann regilasyon pandan pandemi COVID-19. Sa i apre lanons lo restriksyon rasanbleman piblik anonse par Prezidan Wavel Ramkalawan e nouvo regilasyon sorti kot Lotorite Lasante. Lapolis pe fer sa travay konzwentman avek lafors militer. Avek ranforsman regilasyon lo restriksyon lo rasanbleman piblik e lezot mezir lasante, lapolis i dir ansanm avek bann manm Lafors Defans, zot pe fer plis patrol dan semen e zot osi pli vizib dan kominote. Sef Sirentandan Francis Sangouard, ki ansarz loperasyon lapolis, i dir pour lemoman, piblik pe byen korpere e zot pe an zeneral pran sa bann mezir o serye. Kan nou pe koze ozordi, travay in al ase byen, zisteman petet akoz i napa sa kantite dimoun lo semen. Me neanmwen, nou ti ava voudre petet ki dimoun i ekout pli byen akoz nou'n ganny enn de pti lenstans, serten landrwa an partikilye kot still nou'n bezwen al deal avek plizoumwen rasanbleman. I pa partou, i enn de pti landrwa an partikilye ki ankor annan dimoun ki pe groupe. Me otherwise, nou vwar li pe mars ase byen, i annan tre bon konprenezon avek, si oule, lamazorite popilasyon. Lapolis pe sirtou fer sir ki dimoun i respekte bann regilasyon lasante pour anpes COVID-19 propaz plis dan kominote. Pour met mask dan landrwa piblik, rasanbleman ki ganny enterdi, plis ki kat. E osi en issue magazen ki pa sipoze an operasyon, ki i bezwen reste fermen, sa nou konnen. Bann ki sertennman nou'n koz plizoumwen lo bann lenstans parey, bann letablisman parey, bann diskotek, bann restoran. Sa osi nou bezwen ranforsi. Nou osi i annan bann lenstans kot bann landrwa prive, par egzanp, dan bann lakaz kot probableman i annan, sirtou pandan weekend, osi par egzanp nou sorti dan festive season, kot dimoun i tant pour fer en pe lanmizman, en pe parti, la osi nou bezwen get kantite dimoun, ki zis bann dimoun ki dan sa household, ki prezan dan sa lakaz. Tou sa. So, i annan en espes levantay ase larz lo kote anforsman sa bann lalwa. Lapolis i dir, otan ki posib, zot pe konsey oubyen kosyonn manm piblik ki pa pe swiv bann regilasyon. E zot pe evite detenir dimoun si pa neseser pour pa ranpli kaso e met plis dimoun a risk. Me lapolis i pou vin pli sever si dimoun i kontinyen dezobeir lalwa. Nou pas o bor magazen, nou vwar dimoun i rasanble. OK, nou konpran i annan magazen ki pe met kontrol dimoun antre, me selman sa distans i bezwen garde, ou bezwen dan mask. Akoz menm si i annan magazen ki vann manze, i devret ouver. E si nou, nou pase, nou pa satisfe avek sitiasyon, nou pou ordonn sa magazen pour li fermen. Fixed penalty pour public health, i pe ganny fer, zot pe travay lo la, e once ki gannyen, sirman dimoun pou ganny sa. Bomaten Providence, nou pe al bann pick-up avek bann migrant workers, nou pe fer zot ensure ki zot met mask. Letan nou pe koz bann droge, ouswa dan term ki nou dir geto, i annan en travay en pe pli aprofondi ki i annan serten konversasyon avek ANB, avek bann lezot partners, ki mannyer pli bon fason pour tackle sa issue geto. Me selman i enn bann landrwa sansib ki nou pe get li tre serye. Yeah, akoz i, parey mon'n dir, i enn bann landrwa kot i toultan annan sa rasanbleman. Sant Lasante Anse Boileau i ouver parey labitid, kontrerman avek bann alegasyon ki sa sant rezyonal ki deservi manm piblik dan rezyon Was ti annan posibilite fermen. Nou lekip ti al kot sa klinik bomaten e ti kapab obzerve ki klinik ti ouver e travayer lasante laba i dir zot pe deservi manm piblik parey labitid. Ti annan en gran lake dimoun kot Cable and Wireless bomaten, dapre bann dimoun ki ti la, sa i akoz zot bil ti'n koupe e bann kiosk kot zot abitye fer zot peyman ti'n fermen akoz COVID-19. Zot dir ki zot ti telefonn Cable and Wireless pour raporte, me zot ti ganny dir ki internet ti pe mars dousman. Video ki pe sirkile lo medya sosyal bomaten ti montre laliny ase long an deor biro Cable and Wireless an vil. Bann kliyan i dir zot dezapwente akoz zot pe met zot lavi an danze avek pandemik COVID-19 ki alarman, e zot bezwen war zot pe fer laliny e napa okenn distans sosyal ki pe ganny obzerve. Responsab Cable and Wireless, Charles Hammond, i dir ki son lakonpannyen pe pran bann prekosyon ekstra ki'n ganny demande par Minister Lasante. I dir boner lo komansman lannen, zot vreman okipe e ki avek gidans lasante pour gard distans sosyal, i normal pour annan en gran laliny dimoun pe espere. Msye Hammond i dir zot pe restrikte dimoun anndan pour fer sir i annan ase distans sosyal. Cable and Wireless pe konsey son bann kliyan pour evite fer gran laliny e pour reste kot lakour otan ki posib e servi bann lezot opsyon ki a zot dispozisyon, parey kiosk ki a zot servis 24 lo 7. I azoute ki sekirite son travayer e kliyan i reste zot priyorite e mezir ki zot in pran se pour asir en lanvironnman sen e sof pour tou dimoun. En gro ros in kraz bout en lakaz e garaz kot en lot lakour letan in deboule dan granmaten. Sa lensidan in ariv dan Bernard, Bel Ombre. Sa ros ti sorti kot lakour Msye Clifford Lorette. In kraz lasanmben ler i ti deboule e al rann lapel lo garaz son vwazen pli ba. Msye Lorette i dir i reste zis li avek son manman e personn pa'n ganny dimal. Dan 5h30 bomaten, prezan ler mon'n leve, mon'n alim lalimyer, mon get deor la, mon war sa ros ki la. I fer parey en lanmi ler i tonbe sa ros. Mon get dan lasanmben la, mon gete partou. Apre dan 6er, mon desann anba, mon al gete, mon war sa gro ros in kraz sa de jeep. Non, pa pour mwan, pour mon vwazen. Konmsi en pti fanmir menm, vwazen. Apartir le 1er Avril, dimoun pou nepli kapab enport balon. Sa i swiv lanons ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer tar lannen pase. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman in dir ki menm si apartir Avril pou annan sa ban lo lenportasyon balon, dimoun ki vann e servi balon pou kapab kontinyen fer li ziska le 1er Zen kot pou annan en ban total. Sa ban lo lenportasyon balon ki pou pran lefe le 1er Avril i pour tou kalite balon, enkli balon biodegradab ek bann balon ki fer avek foil, a leksepsyon bann balon ki Biro Meteorolozi i servi. Savedir napa okenn biznes ouswa okenn endividi ki pou ganny drwa enport balon dan pei. Apre, apartir le 1er Zen, pou annan en ban total lo fabrikasyon, lo vann, lo servi balon. So, sa de dat spesifik ki'n ganny agree lo la. La ki i deza annan en kantite balon dan pei, i pa en keksoz esansyel, akoz zot pa ti vwar li neseser pour met sa dat en pti pe pli boner akoz Avril? I neseser pour nou met li sa dat akoz nou konsilte avek bann lezot partner, bann lezot stakeholders. E nou bezwen realize ki Sesel osi i en manm WTO, e sa notis i bezwen ganny met lo portal WTO pour en serten letan. So, letan nou'n kalkile ki apepre 3 mwan, so le 1er Avril i dat ki pli ideal. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in dir ki enportan pour zot fer sa desizyon pour enpoz sa ban lo balon, malgre zot okouran ki annan plizyer biznes ki servi balon. Ban lo balon i pa en keksoz ki nou fek konmans mazin lo la. I en keksoz ki nou ti pe diskite oparavan, me selman nou'n bezwen fer bann lezot keksoz an faz. Par egzanp, nou'n bezwen tackle plastik avan, e apre, swivan lanons Prezidan la, nou'n fer sa konman en priyorite. Nou okouran, wi, enn bann keksoz, ouswa enn bann issues ki nou'n annan plis, se dimoun pe servi balon lo lans, i pe afekte nou lekosistenm, e i annan bann behavior iresponsab ki vin avek. So, nou'n vwar ki dan bokou aktivite, par egzanp, bann aktivite netwayaz, sa i enn bann keksoz ki'n ganny sorti fortman lo la. Me selman si ou pe gete, i pa en keksoz zis lo lans sa. Ke ler nou pe get balon, i en keksoz ki pa bon pour lanvironnman an antye. So, plito nou fer li enn fwa la, nou fer li nou ban tou, e nou pe ankouraz dimoun pour come up avek bann alternatives. Par egzanp, dimoun i kapab dir, be, mon pe fer en biznes, ki mon napa alternatives ki mon pou servi. I deza annan dimoun ki pe pran bann linisyativ Konnen zot pe, apard ki servi balon, zot in deza konmans servi bann lezot keksoz. So, nou pou ankouraz dimoun pour come up avek bann nouvo lide pour zot kapab en pti pe pli inovativ ladan. So, sanmenm sa ki nou pa pe target zis lo lans, nou pe target an antye. Pour bann ki pa respekte sa regilasyon lo ban lo balon letan i vin an fors, aksyon legal pou ganny pran avek zot e zot pou bezwen pey en lamann. E Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman in osi anonse ki progranm resiklaz lo boutey an ver pou konmanse le 18 Zanvye. Dimoun pou kapab al rann zot boutey lalkol an ver kot bann Redeem Centres, kot la zot ava ganny rann 1 roupi pour sak boutey. Par kont, sa pa pou enkli bann boutey lalkol Seybrew avek Takamaka Bay. Depi an 2018, in annan en levy 2 roupi lo sak bann boutey lalkol ki pe antre dan pei. So, nou'n ganny en pe retar dan konmans lenplimantasyon sa scheme. E nou pe anvizaze konmans li le 18 Zanvye, si tou keksoz i mars dapre plan, akoz nou realize ki i kapab annan sanzman dan dat, depandan lo sitiasyon COVID dan pei. Me selman nou sipoze konmans le 18 Zanvye. Vedir, apartir le 18 Zanvye, bann endividi pou kapab al rann zot bann boutey an ver, ouswa bann boutey kase. Selman sa i aplik zis pour bann boutey lalkol. Par egzanp, labyer enporte, diven, bann boutey spirits, nenport ki groser. E letan zot pou al rann, zot ganny zot 1 roupi lo la. I annan bann landrwa spesifik ki manm piblik pou bezwen ale pour zot kapab rann sa bann boutey. E an tou, i annan sis landrwa ki'n ganny idantifye, ouswa ki'n ganny swazir, baze lo tender ki ti ganny lanse. E sa bann landrwa swivan, i annan enn Providence, i annan enn anvil, i annan enn Anse Royale, i annan enn Saint Louis, apre i annan enn Praslin, La Digue. E fodre pa ki zot boutey ouswa sopin in kase letan zot vin rann. Nou le ki avan ki bann dimoun i turn up pour al rann zot bann sopin ouswa zot bann boutey, zot i neseser ki zot met en lapwentman avek sa bann landrwa. Akoz nou pe fer sa, ouswa akoz nou'n agree lo la ansanm avek sa bann Redeem Centres, parey nou apel zot, se akoz i bezwen annan lord letan i konmanse, akoz pou annan en kantite lozistik ki pou enplike avek. Apre, nou bezwen mazinen ki sa bann tel landrwa zot osi dan resiklaz PET avek kann, so pou annan diferan dimoun ki pe vini. E apre osi, i depandan lo zour ki parey sa recycling facility pou vin anmas boutey, sopin. Minis Zafer Etranzer Sinwa Wang Yi i ariv Sesel Vandredi lo en vizit en zour. Minister Zafer Etranzer ek Tourizm i dir ki letan ki i pou isi, Msye Wang Yi pou rankontre Prezidan Ramkalawan State House e osi Minis responsab pour Zafer Etranzer Sylvester Ralegon pour diskit korperasyon bilateral ant le de pei. Sa vizit en zour Minis Zafer Etranzer Sinwa isi i tonm dan kad en tourne ki i pe fer dan senk pei Lafrik, e an se moman Repiblik Demokratik Kongo, an sortan Nijerya, apre sa i pou al Botswana, Latanzani e byensir apre Sesel. Lazans Nouvel Sinwa Xinhua i dir ki malgre ki pandemik COVID-19, vizit Msye Wang Yi Lafrik i montre sa lyen lamitye profon ki Lasin i annan avek Lafrik e osi sa gran lenportans ki Lasin i donn bann pei Lafrik. Nou'n demann Minister responsab Zafer Etranzer en interview vi ki i annan bann regilasyon konsernan bann dimoun ki pe antre dan pei, me nou pa'n ganny ankor okenn larepons ziska prezan. Nou revwar bann gran tit avan kite. Minister Lasante rikord 19 ka COVID-19 ki nouvo, e sa i fer en total 142 ka aktiv. Servis pour bril lekor premye dimoun ki'n mor avek COVID-19 in fer apremidi, e responsab Padayachy Funeral Investment in dir ki prosedir i aprezan pli kler. Lapolis i deplway plis zofisye dan semen e dan kominote pour asire ki piblik pe swiv bann regilasyon e osi mezir ki an plas ki pou anpes COVID-19 propaze. Kliyan in fer en gran lake kot Cable and Wireless anvil bomaten pour zot kapab pey zot bann bil. Apartir le 1er Avril, pou annan en ban lo lenportasyon balon. Se pou swiv bilten.